Mai vakatara o koya na imatai ni bogi qoka. Me voqa na domona ena bogi ni siga nikua. Sureti iratou na matasere, ke rawa ni laga vei keda dua na sere. Ena bogi ni siga edaidai, vakanamata na yalomu. Ena bogi ni siga vinaka nikua. Sa na sureti sara tiko na ilumuti ni Kalou. Me na mai domo tiko ni Kalou vei keda na bogi ni siga edaidai. Keimami kalougata ni keimami mai tu tale na matamuni me keimami rogoca na domomuni. Keimami vakavinavinakataka na bula kei na loloma. Keimami vakavinavinakataka tale ga na nomuni kauwai kei na neimami bula. Keimami vakila ni sa tekivu bolei mai na neimami bula ena veika e lako curuma tiko na vuravura. E vakacegu tiko na yalo i keimami ni keimami vakanamata tiko vua e dua na Kalou. Se o ni vakatulewa tiko ga ena dela ni vuravura oqo. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai me rawa ni keimami suka tale katoa ena matamuni. Turaga na Yalo Tabu, ni dolava na mata i keimami me keimami raici kemuni. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Na vakalevu worship team. Taumada noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Me da rawa ni mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo kei na vuvuni, me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa veikidavaki saka tiko ena dela ni vanua vakaturaga oqo Turaga Tui Navatu, loma ni yavusa vakaturaga oqo, loma ni koro kei na veimatavuvale na iVuvuni. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, vei kemuni na lewe ni koro se dra voleka ena loma ni koro oqo, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na kena dolavi na katuba me mai vakayacori na veivakalotutaki ena loma ni koro oqo. Via vakabula tiko vei so vei kemuni ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura, veiyasai Viti, Robin Koroibete mai England. Bula vinaka Robin. Kila ni rau sa biubiu beka yani nikua na veitinani. Ni lokaloko yani England. Simeli Renoka, Renoka. Nau Maraia kei Nausu mai Wellington, drau bula vinaka. Radini talatala qase Alumita Dreti Verata mai Christchurch, dou bula vinaka. Jerry Rokosuka mai Waka mai Australia. Radini talatala qase Tui Tavuki mai Australia, drau bula vinaka na veiwatini. Rusila Navuso, Mori Katalau, bula vinaka mada. Talatala qase Mori Katalau mai Welesi, ni bula vinaka. Radini talatala qase Laisa Seasea, bula vinaka Laisa. Vakarorogo tiko mo tinai Matia, bula vinaka tinai Matia. Joe Samo, Ledu, Waqabaca, Meri Nakori, Iliasa Bolatini, bula vinaka. Enoka Varanisese, bula vinaka talatala qase Suva, talatala qase Toni Abose. Na vakalevu na sema tiko mai, radini talatala qase mai Christchurch, radini talatala qase Vaseva Bogitini, bula vinaka noqu lewa. Banuve Dreti Verata, bula vinaka talatala qase, bula vinaka mana, dou bula vinaka. Mele, na Mama Tabu, Sena Cabelawa, bula vinaka radini talatala qase Sena. Talatala qase Morisalele Mata, ni bula vinaka. Ni vakarorogo tiko qori mai Namadi. Ni na bula vinaka. Dua na siga tou sa na veivakalotutaki tale tu vaqo. Tiko ga na gauna ni Kalou. Na vakabulai kemuni kina vakavinaka. Radini talatala qase Teresa Domona Kibau. Kei kemuni kece sara na sema tiko mai ena bogi nikua. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na Tokalau e Loma. Kemudou mai England, mai Amerika. Vei kemudou na italatala qase mai Amerika, sa nuitaka ni na totoka na Siga Tabu ni Tama. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Niusiladi, kemudou mai Samoa, Vanuatu, Papua New Guinea, mai Toga, na veivanua tale eso ni sema tiko mai na bogi edaidai. Na vula sa oti au masumasu tiko, au qai raica tiko e rua na koro oqo. Na iVuvuni vata kei Narewa. Au sa qiri mai vei talatala qase, lako mada lai kerea me tou na lako yani tou lai veivakalotutaki. Na ka au raica tiko ni dua na katuba vakaitamera e tasogo tu. Qai sagasagai tiko i vuravura na iVuvuni mai Narewa me tadola na isogo oqo ka sega sara ga ni yavala vakalailai. E kaya na Kalou, sega. E au ga na katuba. Katuba au dolava, sega ni dua na tamata ena sogota. Ia na katuba au sa sogota, sega ni dua na tamata ena dolava. Au sa masulaka tiko na koro oqo kei Narewa vua na Turaga. Qai kaya vei au na Turaga, au na qai solia vei iko na itukutuku mo na lai vunautaka. Levu sara tiko na gagadre na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, meu gole kina. Tu eso dodonu meu na tiko kina na macawa oqo. Macawa oqo kau na lai sogota tale tiko na veivakalotutaki ratou na lotu Wesele mai Nananu. Macawa sa oti au dolava tiko na ratou veivakalotutaki na wasewase ni lotu Wesele mai Nausori. Na Kalou sa yavalata na yaloqu, qai raica tiko na cevu ni uca ena siga Moniti kei na noa. Au kila tiko ni na Kalou ena vakayacora ga na ka e via vakayacora. Noda tiko ena bogi edaidai, sega ni baleta ni keitou mai vunau, koya e draki vinaka kina, Na Kalou e tokoni koya ga vakataki koya. Tokona ga na nona vosa, tokona tale ga na nona gagadre kei na ka e via cakava ena loma ni koro vakaturaga oqo. Kau sa vakabauta tale ga na vu ni yaloqu taucoko ni na dolava na katuba tasogo ya na Kalou, ni na sarava na ka levu ni vaqara tiko. Au sa mai dabe tiko na otela nikua, mai na duadua resort. Dua na ka na noqu raica tu na totoka ni raica na veibaravi totoka i ra. Kau sa sarava tu na totoka ni wasawasa kei na nona tuvalaka tu vakavinaka na Kalou me buli caka vakavinaka na ibulibuli ni vanua me vaka toka e dua na toba. Au dabe toka ena dua na vila, au qai rai sobu tu i wasawasa. Sa qai voqa vei au na domo ni Kalou ena itukutuku sara ga au na vakarau vunautaka oqo. Na itukutuku oqo e sega ni dua ena sega ni nona. Sega ni wale ga o ratou i Naivuvuni. Ke o vakarorogo tiko mai, na itukutuku qoka ena noda taucoko. Na lesoni qoka e dua na ivola dau dredre na noqu vunau kina. Na gauna sa vosa kina vei au na Turaga, au sa tekivu sara ga meu masu, meu lako vakatitobu ena ka vuni ni Kalou me vakaraitaka vei au. Na vola i Osea, wase 6, na tikina ga e noda ena yakavi edaidai, na tikina ga e 3. Eda na qai kila. Eda na qai kila kevaka eda sa gumatua me kilai Jiova. Sa vakarau tu na nona lako mai me vaka na mataka. Io, ena lako mai vei keda me vaka na uca, me vaka na uca taumuri kei na uca taumada, me vakasuasuataka na vanua. Au wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi. Let us know and let us pursue to know, to pursue the knowledge of the Lord. His going forth is established as the morning. He will come to us like a rain, like a latter rain and the former rain to the earth. Dua tale tiko na kena ivavadewa, let us know, let us press on to know the Lord. His going forth is established as the morning. He will come to us like the rain, the latter spring rain. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga, na nomu vinaka e tiko ga vua na Kalou. Ni da vaqara na vosa oqo na vinaka, e sega ni tiko i vuravura. E na vuravura taucoko, Igiladi, Merika, Niusiladi, ena veivanua taucoko, Viti, na loma ni qara ni koula, na loma ni vanua ni waiwai, na vanua cava ga e vuravura, e sega ni tiko kina na vinaka. Baleta e kaya na Turaga, mai vuravura o na sotava na dredre. Se o bilionea, se o turaga ni vanua, se o tamata rogo, vanua cava vakaitutu kina, vaka PhD ena koroi ni vuku, ni tu tiko na yavamu i vuravura, o na lako curuma tiko ga na dredre. Ia ni o vaqara na vosa oqo na vinaka, Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Vua na Tama ni rarama, ko e sega vua na veivukiyaki, se laurai vua e dua na iyaloyalo ni veigoleyaki. Ni o via vaqara vinaka, iko mo sa na sema ga i cake. Sega tale ni qai tukutuku balavu ya, mo sa na sema ga i cake. Ni o vakacalakataka na sema i cake, guilecava na vinaka. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu ena Joni 15:5, ni dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Au via kauti keda mada ga vakalailai ena ivola oqo. Na vola i Osea. Osea, koya na matai vei iratou na parofita lalai. The first of the minor prophets. He is the first. Ni gauna era lako tiko mai kina na parofita lelevu, ratou o Aisea, o Jeremaia, o Taniela, qai basika mai o ratou na parofita lalai, ka ratou kacivi ena na vei, au rawa ni kaya beka vavalagi, na assignment, na itavi, me baleta sara ga e dua na vanua. Osea, koya na kena imatai, the first minor prophet. Kena ikarua, qai parofisai tiko o koya i Isireli e dua na gauna e vutuniyau sara tu ga kina o Isireli. Se vakatokai tiko, prophesied in Israel during a season of material things, the season of wealth, but spiritually poverty. Era vutuniyau sara tu ga. Rogoca. Ni dau basika o vuravura me levu ki na nomu bula, ena vakayalia na nomu bula vakayalo. Qo e dua na koro ni tamata vakabulai. Au a soli bula, soli noqu bula vei Jisu ena 1975. 1978 sa dau wavokita toka na loma ni gauna. Qo noqu training ground o Ra. Na vanua au mai yaco kina qo, vanua qo yaco tu kina na gauna qoka, qo na noqu training ground. Au dau taubale tu mai Rakiraki, lako mai ke, lako ena Rewa, lako cake sara i Togavere, siro yani vaya Vatukacevaceva, lako i Rewasa, takoso yani Nokonoko, na veivanua au lako vata mai kei iratou na Assemblies of God. Au a soli bula, nona vunau e dua na italatala ni Assemblies of God. Na italatala Jone Tabaka. Na 1978 ya, keitou a were mai Musudovu ena loma ni koro qoka, Naivuvuni. Me isau ni neitou yaya ni qiriqiri. A se bula tiko na brother Simoni, na tama i Manoa i Narewa. Keitou lai tara sara na vale ni lotu mai Vatukacevaceva. Au lai cakava dua na veibulu i Vatukacevaceva, au tukuna vei ira na vale ni lotu qo keitou tara. A? Io. So vei kemuni dou qo se bera ni sucu, au sa keitou tu i ke. Keitou taubale vakadua i ke, Narewa, qai muri sala vaya, Vatusea, Vatukacevaceva, tara vale ni lotu, lesu tale mai. Na vanua au train-taki kina qo. Na open air na makete. E se donumaka tale tiko ga na gauna ni yameyame. Levu na dredre ni kaulotu. Brother Simon, a tama i Manoa. Dau ni rau i ba tiko ga, alright, veiyalia ga. Dua na gauna au lako yani dua na vale ni kana i Suva, lako na Wine and Dine. Au lako yani meu lai vakasigalevu. Au qai raici brother Sai ni sa ceba mai. Tama i Manoa. Qai raici au vakasauri o koya, brother. Sa wanonovi koya tu yani, sa raici au tu mai, sa yavala tu na yagona. A qai mani vaga mai qo o koya vei au. Alright, veiyalia ga. Ni keirau dau veikacivi tiko na gauna ni lotu, alright, veiyalia ga. Ira na nomu gade dua ga na code ga ni tu ga, keirau sega ni kila, code yani keirau sota sara tu ga ena crossroad mai Eli kei Lomalagi. Tama i Manoa, tama i Joe Dawai. Ia, o brother Simon. Koya na matai. Na gauna qo ka na vanua au dau pasi tiko i ke i gaunisala, au dau kaya tu vei iratou noqu veitinani. Qo na vanua au a train-taki kina. Au train-taki meu vakabauta na Kalou. Siga ni sucu ni na vatawase ni 1978 me 79. Keitou a vatawase tiko mai Burenitu. Au qai lai vunau i Burenitu, au qai tukuna vei ira. A se bera na gaunisala i Nausori, keitou se takoso ga i uciwai. Dua na ka au vakavinavinakataka kina na yasana oqo. Vakabibi na koro oqo Naivuvuni. Na gauna qai vakaraitaka mai kina vei au na Kalou, meu raica, au qai rogoca, raica ni tasogo tu dua na katuba levu. Sa kauwai sara ga na yaloqu meu lako mai. Na gauna au kaya tiko ni gauna e kacivi kina o Osea na parofita, baleta o koya qai, au vakatotolotaka mada ga, au qai mai lesuva tale e vica na ka. Koya qai vaqo vei koya na Kalou, i Osea, parofita o koya. Lako lai kauti Komera mai na yalewa dautagane me mai watimu, kei na luve ni vu ni ca me mai luvemu. Komera na marama dautagane. Baleta ni domo ni Kalou vei Osea, qai lako Osea. Kauti Komera mai. Lako mai, rau vakaluveni, dua na luvedrau. Tuba tale o Komera. Lai dua tale mai na luvena i tuba, qai kaya tale na Kalou, lesu tale, lai kauti Komera mai, na yalewa dautagane, kei na luve ni vu ni ca me mai luvemu. Sa luve ni vu ni ca ko na luvena e tuba ya. Lako Osea lai kauti koya tale mai. Dua tale na luve i Osea, tuba tale o Komera. Sa vaka tiko ya, vaqo na Kalou, Osea lai kauti Komera mai. A vaqo Osea, Turaga, o yau na parofita. Cava ra na kaya na Isireli ni vaka tu qo na watiqu? Qai vaqo kaya na Kalou vei Osea, e mosi vei iko nona lesu tale o Komera me lai dautagane? Io Turaga. Me vaka sara ga na kena mosi vei iko nona lako tiko o Komera me lai dautagane, e vaya na kena mosi vei au ni ra sa vuki cala tiko e mataqu na Isireli. Koya qai taura o koya e dua na message mosimosi me rawa ni qai parofisai kina baleta na bula. Au kaya tiko na gauna era tu kina i cake, na gauna e kacivi kina o Osea, Israel during the season of material things and wealth, but they spiritually poverty. Kalou e kacivi koya me cakava e dua na cakacaka saulevu. God called him to do something very costly. Nona lako tiko i tuba o Komera. Lai lesu tale mai. Lako lesu mai. Saulevu na muri Jisu. Saulevu na vinakata na vinaka. Mai na 50 vakacaca na yabaki ni noqu lako vata tiko kei Jisu. Au qai raica qo e dua na gauna ni lotu vakadomobula. Baleta na tamata sa lewai koya tu ga. Tamata lotu. Via lotu ga lotu, via bese ga bese. So sara mada ga na levu ni nodra kaukauwa ni lewai ira, sa ra lewa tale na ivunau. Vunau oti o talatala, o vakatawa, ratou tukuna sega ni dodonu me cavuta o koya na vosa ya. Koya me vosa vaqo. Sa vaka tu ya na gauna oqo. Ia au via tukuna vei iko na nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Qai kacivi tiko o Osea, vei kemudou na wekaqu ena ivuvuni. Kacivi tiko o Osea me vakauta e dua na message. E vakatokai tiko the memorial message to the people of Israel. Sa vaka tu e dua na itukutuku makawa me vakananumi tu ga na Kalou, ka sa sega tu ni vakadinataki ki na nodra bula o ira na Isireli. Sa qai vakila o Osea na mosi ni nodra lako tu vaya na Isireli kei na kena mosi tiko vua na Kalou. Au kila ni sa matata vei keda. Au qai tovolea meu raica ni gauna me lako tu kina o Komera me lai dautagane. Ratou na tara na gone, ta. Na? E, luvequ o koya na bogi nikua na sega ni moce i vale. Sa kila tu na parofita o koya sa bari tayana tu i loma ni siti. Na va mai qo na ikarua ni gone, ta. So ra tukuna vei au ni au sega ni luvemu. Sega, iko na luvequ. E lasu ira qori. Baleta tukuna na Kalou vei Osea, lai kauta mai na lewe dautagane me watimu, kei na luve ni vu ni ca me luvemu. Sa dua na ka dredre. Vua e dua na tagane me vaya na watina. Ia qo qai Kalou sara ga qai vakatara me yaco tiko vua e dua na parofita. Sa dua dina na ka mosi vua na Kalou ni da butucalata na gaunisala ni noda veiwekani vata kei koya. Ia na ka ga dau qai cakava na Kalou ni sa vaya, qai sogota o koya na vinaka i Isireli. Dina ni ra vutuniyau, vakila tu na levu ni ka era taukena, na bula e sega ni vakaibalebale ni yali tu na vakacegu. Au marautaka na qaravi Kalou baleta e tu vua e so na ka ena sega ni solia rawa o vuravura. O sa na lako ga vua na Kalou. Filipai 4:7, ia na vakacegu ni Kalou e uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Ni gauna o lako kina ki na vakacegu ya, qai kaya o Paula, ena vakataudeitaka na lomamudou kei na yalomudou ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Koya au marautaka tu kina na Kalou. Ni ra lomaleqa e so ena nodra vakatevorotaki me ra qai rere ena loma ni bai ni Kalou, au marau tu. Baleta e fail kece kea na pawa ni tevoro. Ni qo lako na diesel, se qai raica ga na ivalu i Irani. Sa yavalata na yaloqu na Turaga. Vola nomu dramu sara. Keitou volia sara e 12 na dramu, 44 na galoni. Qai tekivu me tubu qo na isau ni waiwai. Sa keitou relax tiko na isau, kena sa tu rawa tu na waiwai. E na ka e dau tu ena loma ni bai ni Kalou. O koya na yacana o Jiova Sama, sa lesuva mai na nomu veimataka. Nikua, au vunau tiko dua na vunau nikua, na nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Ke o vaqara na vinaka. Na vinaka au tukuna tiko qo, sega ni vinaka ni vinaka, se vinaka ni tamata, na vinaka ni Kalou. The goodness of God. Koya tiko vua. A sega ni solia rawa na bilioni, sega ni solia rawa na cava ga e tu ena vuravura oqo. Solia duadua ga na Kalou na vinaka oqo. Qai dua na ka e cakava na tevoro ki na noda bula ena gauna oqo ka, me o lotu mo kua ga ni o yaco vua na Kalou. Ko vakatokai kina na Joni 15, vakatoka na vosa vakaviti ya, tawase. Tawase tani vei au, sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Au dau tukuna wavoki tiko mai na veivanua ni vunau, vunau kina, ko na ka e cavuta tiko dua na qase ya, dau vunau na nona koro, ra be tu ga na lewe ni koro ya. Dua na siga sa vunau o koya, kaya tiko na Joni 15:5, dou tu vei au, au vei kemudou, tawase tani vei au, kemudou ga. Ia na sega ni o na tawase vua na Kalou mo lai o ciri duadua, o na tobo tale mai na dua na yasana. Joni 10:10, tiko i kea na mission ni ruarua. Tukuna vaqo na Kalou, o Setani nona cakacaka. Butako, ravuravu, vakarusa. Steal, kill, and destroy. He's a destroyer. Destroy your family, your wealth, the future of your children, their better future. He will destroy it. Baleta, he's a destroyer. Qai kaya na Kalou na Joni 10:10 vata ga, o yau, niu lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Koya ni o toso tani mai vua na Kalou, calata na bula e rawa vakalevu sara, o na sotavi koya the destroyer. Sega ni o na lai ciri duadua tu ga. Baleta kaya o Jisu ni o sa sega ni to vata kei au, o sa na ito tani. Nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Na ivuvuni, au via kaya nikua, au sa vakadeitaka oti mai vua na Kalou na vinaka ni se bera ni sotava vakadua ni oti na veivakalotutaki qo. Sega ni baleta niu mai vunau o yau, na Kalou ena dolava na katuba tasogo ya. O ni sa vakila tiko na levu ni ka o ni vakasaga sa sega. E? Sega ni rawa. Veivakatorocaketaki, na veimatavuvale, na veisasaga, sa tatao ga. Baleta qo e dua na koro a tao kina na yaloka ni mata ni Kalou ena dua na gauna. Sa tekivu me vakawaletaki. Vakawaletaki. Kalou sega ni Kalou dau vakacalaka se Kalou dau vakatovotovo. Au raica tiko ni dau siro tiko mai, au raica tiko na valenilotu ni Assemblies of God. Ni da lako ni qo sa na matau. Au raica, eis Turaga. Mai dua na koro. kina so na tamata qaqa ni Kalou. Sega niu tukuna tiko qo me rogorogo vinaka, au a kila. Au kila tu ya. Noqu a tu voli ke, noqu mai vulica yani kina na dry, na lolo. Vulica kina na vakabauta na Kalou. Na loma ni vanua qoka i Rakiraki. Ni tou cakacaka na open air. Na loma ni taoni i Rakiraki. Keirau dau lai sota vata e dua na turaga. Keitou dau mission vata tu ga i ke, sa loya sara tu mai Niusiladi. Keirau qai sota tu na koya vei au, matai ni yacaqu na o Epeli. Isipeli. Au dau vakasamataka na nodatou open air tu i Rakiraki. Rarai tu mai na kote, e kakabasubasu tu na sota i loma. Au bass guitar tu na siga ni lotu ni vakatawase 1978. Qai lako mai o ratou na italatala, ratou reguci au mai ni sa Happy New Year, au sa namuraka tu na tagi. Au sega ni tagicaka ni sa yabaki vou. Au tagicaka, na cevu tu ni dakai bitu qo mai na koro na veisui. Au sa mai wavoki tu qo i ke. Au sa vakaio, vakavinavinaka. Noqu taura tu mai na Kalou ya, au sega tale ni qai via rai muri. Au sega vakadua ni kila ni na lai laveta cake noqu bula na Kalou. Kalou ena dau testaki iko ena so na draki. Ia mo vakadeitaka tiko ni nomu vinaka e tu vua na Kalou. Levu sara na backslide ni vakarorogo tu na bogi nikua. Na nomu bogi sara ga nikua vua na Kalou. O na sega ni logaloga vinaka ena loma ni bai ni ca. Sega ni dua na ka vinaka e tiko ena loma ni bai ni ca. Rawa ga ni dua na ka ca e tiko ena loma ni bai ni vinaka. Na ca sa i koya sara tu ga ya vakadua. Vakacava nomu via vakamatautaka na ca, o koya sa ca tu. E? So au dau vosa vei ira, dua na cauravou, au a vosa vua mai Tamavua i wai, boy, veisau. O Jisu sa voleka ni lesu mai. Au qai veisau talatala. Oti e rua na macawa au lai veisiko i valenibula sa kele yani e dua na keria. Cici na tamata me rai na loma ni keria, au kila. Dua na ka beka e lako mai loma ni keria. Au cici tale ga meu lai iro kina. Iro i kea. Sa keve galugalu mai na cauravou ya ni a kunati koya. Rua ga na macawa. Sa u domo sara ga ni Kalou vua. Qai raica o koya na yabaki se gone. Raica tale ga o koya na bula ni sega ni dua na tauvimate. Na dali sa waraki koya toka mai. Baleta ya na ka e dau cakava na tevoro. Butako, ravuravu, vakarusa. Cauravou, goneyalewa, nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Rawa ni vakayagataka dua na vosa vakavarada, ia na bibi toka. Kua ni vaka-fancy ena loma ni bai ni vakaloloma. Baleta sa vakaloloma rawa tu ya. Sega ni dua na ka o na lai vaka-fancy-taka i kea. E vaka au dau talanoataka tiko dua na turaga ni Tailevu, na yacana o Lepani. Sitokini balavu yaco e duruna, torosese lekaleka. Polisi vinaka tu na ivava, takini tu na sote, qai ra cicigi tu na peni na nona sitokini ya, peni loloa, na peni blue, damudamu, kena veimataqali peni. Ra cakacaka tiko na wavu. Ra qai via saini na wavu. Me ra sainitaka nodra kedra isau, me ra taura kedra isau. Qai sega ni dua na peni. Qai ra vuki mai vei Lepani. Lepani, kerea mada na peni qori. Tukuna o koya, maca kece tu. E gona na vaka-fancy ena loma ni bai ni ca. Rairai vinaka ni ra cigi tu na sitokini na veimataqali peni, ka maca taucoko. Setani o koya e dau kauti ira na maca. Na Kalou sa vosa tiko vei iko. Lako yani o Jisu i Pecisaita, dadavu tu na cauravou, yabaki 38. Yavalati na wai, lako mai na agilosi. Sa basika tiko lomalagi, o koya se dadavu tu ga. A lako yani o Jisu, dua na taro sa tukuna vua, o via bula se segai? Do you wish to get well? Do you really want to be well? Sa yavalati tiko na wai. Sa lako tiko mai na agilosi, tukuna o koya, sega saka ni dua e kauti au. Rawa ni o vakatamata na dela ni vuravura oqo. Ke dua vinakata me dua na me bilo wai, dua na lai taloca mai. Se vakasaqara na kemu, rawa ni dua e vakasaqara. Na lako vei Jisu e ka ni tamata yadudua. Sega saka ni dua e kauti au. Niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Qai kaya o Jisu, tu cake, taura mocemoce ka lako. Vinaka ni Kalou, dau totoka na nona yatuvosa, e yalomatua. Au ke, au tukuna, waste time. E Yavala tiko na wai, sa lako tiko mai na agilosi. O iko tatabu tu ga. Kaya Jisu, arise. Na vosa qo na arise, to change your thought pattern. Change your attitude. Change your emotion. Change your mindset. Arise, take up your pallet and walk. Kalou ena bless-taki iko ni oti sara ga na lotu ga qo na bogi qo. Sega tale ni qai mataka nikua ga, mataka sa tadola lomalagi, sa doladolava na veikatuba, but you have to make a quality decision tonight. Biuta nikua dua na vatulou. Matai, na Kalou sa vakaraitaki koya. Uca bi ni vakila se tau tiko ga qo so na ikeli. Me qai vakacilava tu o koya na siga nikua, because you are somebody special. Kalou e kaulau, Kalou e kauwaitaka nomu bula. Sega ni dua e calata na itukutuku qo. Noda kece tiko na itukutuku qo. Sa gauna meda vaqara na vinaka. Na nomu vinaka e tiko ga vua na Kalou. Nikua sa tekivu me nanuma na tamata ni nona vakatulewa o na vinaka. No. Sala e rairai dodonu vua na tamata. Qo e cavuta na tamata vuku duadua o Solomoni. Na kena itinitini ga na rusa. Tukuna o koya, vakarorogotaka vua na Kalou na nomu sala kece ga, ena qai vakadodonutaka na nomu lako. Kua ni vakararavi nomu. Do not trust on your own understanding. Na ka o nanuma tu ni o na vinaka kina. No. Nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Na ivuvuni, au sega ni na vakabekataka ni oti qoka. Baleta au a talai dina ga mai vua na Kalou. Rua na macawa, vuravula sa oti, au sa raica tiko mai na ka e tiko na loma ni koro oqo. Qai sa gagadre tiko o lomalagi me vakayacora e dua na ka. Sa na vakatau tiko na nomu vakatulewa ena bogi edaidai. Kua ni o vakaberabera, kua ni o dau vakaberabera vei Jisu. Na bula e lekaleka tiko. Sega ni balavu na bula. Iko vaka wale ga na kabu, rairai ga mai, o seavu tale yani. Kaya na Kalou vei Aisea, tukuna vei ira, vakacegui ira mada na Isireli, cava mo vakacegui ira kina? Tukuna vei ira ni sa vaka wale ga na co na tamata. Tubu ga mai se cilava na matanisiga, malai, mira tale yani. Iko ka kuvu ga ni soso. Na kuvu ni soso e sega tale ni gadreva e dua na barasi. O suia ga yani. Sega ni nomu koro na ivuvuni. Iperiu 13:14, sega na noda koro eke meda na vakatu vakadua kina. Eda na vakasaqara tale e dua na koro e muri mai. Cakacakataka nomu bula ke o kila ni o sa yali tiko mai na mata ni Kalou. Rawa ni o lotu tiko, ia o yali tiko. Ia ka biuta kina na Kalou e tolu na yali. Yali ni sipi me vaqarai. Ko keitou sa lako mai qo, vaka ivakatawa me vaqarai mo kune. Yali tiki ni siliva, gadreva na cina na broom. A waqa mada na cina qai caka na tataviraki. Qai cava? Koya sa solegi kuvu sara tu ga vakavinaka. Nona vei koya sa tu na vaqo, cevi rau ya oti kina. Na yali ni sipi ya tu, vakatokai tiko, the sheep was lost naturally. And the coins or the silver was lost accidentally. Na gone cidro, he was lost willingly. Koya ga e via yali tu ga vakataki koya. Au dau talanoataka tiko dua na qase mai Bukama, turaga ni koro. O ta dau qiri mai o koya vei au. Qase, bula. Turaga ni bula. Vakacava tiko? Qase, au baci sisi sara tu ga qo. Kua ni o vakasisisi tiko, turaga ni. Dua na siga a qiri tu mai o koya, qase, masulaki au mada mai. E cava? Sa musu dua na qaqalo ni yavaqo, vaqo, qori ga na ka ni sisi. Ni o sa tekivu vakasisisi, o na tekivu tale ga mo sa koti mai. Dodonu me koti ga na drau ni lumu, na koti na nomu iqaqalo. Sa na tekivu lako tani mai, ya na ka rawa ni cakava vuravura, to steal, kill and destroy. Iko mo na lako vua na Kalou. Nomu matavuvale, Kalou sega ni buli iko mo tamata vakaloloma. Tukuna o koya na iVakarua 28, ni o koya e buli iko mo uluna, sega ni o buina, mo tiko i cake, sega ni o tiko i ra. We are the head, not the tail. To be above, not beneath. Oti ya qai tukuna o koya, ka ni veivaka, and all these blessings shall come upon you and overtake you. Blessed shall you be in the city, in the country, your kneading bowl, offspring of your body, when you come in and go out, and the people will say that you are blessed. The word blessed, empowered to prosper. Au sa raica tiko ni vica na laveti kemuni cake na Kalou. Kalou na dolava dua na ivurevure ni bula. Sega tale ni mai valagi, ia na ivuvuni ga ena dolava kina na Kalou e dua na ivurevure ni bula vaitamera. Ka levu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Takoso yani i Jeriko o Jisu, qai kaci mai o Patimeo, sucu mataboko. Born blind. Jesus, the Son of David, have mercy on me. O Jisu sa kila tiko o koya ni mataboko. Na vu ni nona lako i Jeriko o Jisu, baleti Patimeo me rai. Baleta o Jisu sega ni dau lako tu ga vakaveitalia. Au lai sikova dua na sotia a curu na Saint Giles. Keirau dau veikilai vinaka, veiwekani vinaka. Au qai rogoca ni sa leqa na uluna. Mo ni lai sikovi, keirau dau veikacivi tu ga kai. Sa lako na Saint Giles, au vinaka turaga ni Ba. Au via raica na turaga qo. O koya se leqa sara tu ga. Dou yalo vinaka sara, au lako sara ga mai qo mo mai raici koya. Sa ratou qai lai sereki koya mai. Sa raica ni sa lako tu mai o koya na wacawaca ni matana. A leqa dina tu na tamata qo. Au sa qai tovolea ga meu kacivi koya na yaca keirau dau veikacivi kina. Kai. Vaka qo o koya vei au. Kai. Au kilai au o koya. Au qai vei koya, cava mai caka tiko ke? Tukuna o koya, 8 siga gauna sara ga caka tu qo. Na sekodi ga o lade kina ena yasana ni tevoro, sa tekivu i kea na waste time. Na vakalusi gauna. Na ka kece o na vakacakava ena sega ni na vakavatukana. Baleta o koya e dua ga na nona yavu ni vakavuloa, butako, ravuravu, vakarusa. Sega ni dua na ka e rawa ni solia vei iko, baleta ke dua na daubutako e tamata lala. Koya ko tukuna kina na Kalou, e nona yasana na bula e rawa vakalevu sara. The life more abundantly. Ena qai vakatau ga vei iko. Vakatau sara tiko ga vei iko na bogi edaidai. Vakacava sara mada na ka e lako curumi tiko. Vuli ni gone sa cava koso. Au lesu tiko mai na gym nikua. Mataka lailai nikua au lako mai Vatuwaqa, ratou tataro tu e tolu na gone vuli ni Nabua. Dou lai vei Nabua Secondary School. Dou vodo. Dou iratou mai. Au sa vosa vei iratou. Dou nanuma tiko. Na gauna oqo o ira mada ga na Form 7 sa sega na nodra job. Baleta e lailai tiko na cakacaka i Viti. Au sa donumaka e dua e vaka degree. A cakacaka tu dua na vale ni ti mai Suva. Dua na gone yalewa ni Idia. Kena ibalebale ni o sa vinakata mo rawata nomu bula ena vuli, iko mo na sasaga ki na masters. Au vosa tiko vei iratou. E rawa ya. Ia kevaka mo vakaio, mo lako vei Jisu. Koya rawa ni laveta cake na nomu bula. Tukuna o Patimio, o Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Ka vaqo ko Jisu, iko mo na lako mai ke vei au. Come to me. Se sega ni via kaya o Jisu, au na sega ni lako yani ki na vanua ni mataboko tiko kina qori. Iko mo lako mai na vanua e tiko yani kina na matarai. Come to me. Sucu mataboko, au kila ni na coqata eso na vunikau, lutu na eso na ikeli, baleta ko sega ni kila ko na ibulibuli ni vanua o Jeriko. Qai yaco rawa vei Jisu. Gauna ga e yaco yani kina e mata i Jisu, kaya o Jisu vei koya, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. Kaya o Jisu, kaya o Patimio, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. Na ivuvuni, nikua rawa ni o ciqoma kina na ka kece o vaqara. But you have to make a decision. You have to come to Jesus. O koya e tiko na loma ni rara oqo, o koya e talai au mai. Au na oti qo ka, au na moce mai na otela, mataka lailai au sa na cici tale i Suva. Dua tale neimami bose na qase levu kece ni veimatalotu. E kerea tiko mai na qase levu ni lotu e Sele me keimami lai bose na 10 ni mataka. Lai bose au na cici tale mai, mai vunau tale kina ni mataka. E kamikamica tiko vei au noqu lako tiko mai baleta au kila sa gagadre dina sara ga na Kalou me dolava na katuba ka tosogo tiko ya. Sa gagadre. Qo sara ga na nona gauna na Kalou. Kemudou na turaga ni vanua, Nona vaqolai Osea na Kalou me vakila na mosi. Me ra na qai tukuna vei ira na Isireli. Keda meda sa lako vua na Kalou. Na noda vinaka e tiko vua na Kalou. Se bera vakadua ni dua na ka vinaka ena solia o vuravura. Mai vuravura dou na sotava na dredre. Na vuravura na control tiko kina o Setani. Ia na nona loma ni bai na Kalou. Au sega ni tukuna oqo na vuravura na dela ni qele se na veikau, no. Ia o Setani kei na nona system ni veiqaravi. Ciqoma o Patimeo na yaloka ni matanavoru, ra kurabui mai Jeriko. Ni sega ni dua na valenibula e tiko i kea. Sega tale ga ni dua na vuniwai ni mata e tiko i kea. Me qai rai e dua e sucu mataboko. E a na vinaka e rawa ni solia na Kalou. Ke o vakatulewa mo lako vua. Kaya o Jisu vei koya, lako ga mai ke vei au. So na gauna sa da dau vakaocai keda sara. Marama turu drabalavu, koya e kilai Jisu tiko. Baleta ni marama vutuniyau, levu na nona veikilai vata kei ira na vuniwai, qai vakayagataka o koya, cici tiko vei ira na vuniwai, sauma tiko na isau levu. Me yacova na gauna sa ra kaya mai kina na vuniwai, sa fail kece na wai ni mate, keitou sa cava i ke. Qai vanamata yani na nona baqe, sa sega tale qai dua na ka e vo. Qai tukuni vaqo ka na iVola Tabu, na Marika wase 5 na, Marika wase 6 na tikina 27. And she heard about Jesus. Qai rogoca o koya na itukutuku kei Jisu, qai kaya o koya, o yau meu na tara na tutu ni nona isulu. Sekodi ga e tara kina, mudu na idavedave ni dra. Me a lako ga i kea na imatai ni gauna. Ke sega ni levu na ka e vosota. Ke sega tale ga ni oti na nona ilavo. Kila ni o via lako ena nomu kaukauwa, se na nomu ravita na tamata, a na ka ena cakava na tevoro. Vakadravudravuataki iko. Dina ni sa bula na marama oya, ia sa sega ga ni qai vutuniyau. Baleta na ka rawa ni cakava na tevoro. Au sega ni vakabekabea tiko na tevoro oqo. Au via tukuna tiko na nona yasana. Nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Mai na ivakatekivu ki na ivakatakila, e talanoataki kece ya na vinaka e tiko ga vua na Kalou. Vinaka nei Eparama, na vinaka nei Jekope, na vinaka nei Aisake, na vinaka nei Tevita, na veimataqali vinaka eda raica e volai na iVola Tabu. Sa Kalou ga, sega ni lotu. Na vanua ya sa dau veitemaki toka kina na tevoro. Ni o sa lotu ga, nanuma sa Kalou, no. Na veiwekani, your personal relationship with God. Sa qai koya na qaravi Kalou. Tabu na ka e dodonu me tabu, biu na ka e dodonu me biu, caka na ka e dodonu me caka. Veigauna taucoko meda na vakila ni tiko vata kei keda na Kalou. Da na qai raica na vinaka. Dua na yaloka ni mata i Patimio. Me tu cake mada ga i kea o Patimio, me talanoa, koya na ka ga o koya. Kua ni dau vakaberabera ni sa takoso tiko o Jisu. A takoso tiko o Jisu ena siga ya, qai tatara na marama na turu drabalavu. Qai vaqo ko Jisu, e dua sa tarai au. Somebody touch me. Tukuna o Pita, Turaga, na udolu era drigiti kemuni. Ni qai kaya ni dua ga. Rau vakila ni dua na pawa sa lako tani mai vei au. Na bogi nikua na Kalou e kauta tiko mai e dua na special gift. Special anointing. The special power. Just special for you. O ira kece na muri Jisu tu ya, era tauvimate kece tu, era sotava kece tu na dredre. Sega ga ni dua e vakaio me yalona me sotavi Jisu. Koya tara na tutu ni sulu. Qai tukuna o Jisu, e dua sa tarai au. Au vakavinavinakataka na Kalou ni o koya, na ka kece e cakava, e koya e sotava na tamata yadua. Kaya o koya vei Joni, sa tu tiko vei au na ka meu solia vua na tamata yadua, me vaka na nodra ivalavala. 1975, a caka tiko na veivakalotutaki dua na koro mai Verata mai Naiborebore. Ratou veivakalotutaki tiko na Assemblies of God. Au duri tu dua na vanua buto baleta au lotu Wesele. Dua na tarausese lekaleka, dua na T-shirt, sega na ivava, vakarorogo tu. Sa lako tiko na ivunau ya, sa noqu kece ga na message. Sa kakarua ga ni dua e talanoataki au vei na italatala. Au sa viriaki, qai nona vunau na bogi ya, na veitalatala e vaka na sauriva ni mate, qai vunautaka koya na mate. Au sa viriaki, au nanuma dua na ka e tarai au, vosori qo i mate. Gauna qai kaci kina na italatala, sa matai ni tamata, ra qai kurabui, sa tavasa mai na veikau koya e buto. Sa cici mai e dua e vuni tu ya. Sa mai sautaninini tu ena matai na italatala. Na italatala se kaci ga. Kacivi iko, lako mai vei Jisu. Au sa voleka mo kaya na italatala, masu tiko qai mate. Dau veiwaletaki au na italatala qase Poate Mata. Na italatala qase ni apostle. O ratou worship team tu na siga. Gauna ya qai taro na italatala, so na tabaka, dua e mosi na uluna, ligaqu i cake. Dua e mosi na ketena, ligaqu i cake. Dua e tubu nona dra, ligaqu i cake. Dua e tavu mate ni uto, ligaqu i cake. Na mate kece ga sa o yau. A vinaka ga ni sega ni vaqo na italatala. Dua e vakalutu, ke ligaqu tale ga i cake. Kila na noqu vakatulewa na bogi ya. Au sa wavokita tu kina na vuravura nikua. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Everything starts with a seed of decision. Biuta e dua na vakatulewa na bogi nikua. Na sekoni ga o vakatulewa kina mo lako vei Jisu. Na siga ya sa entitled mo wavokita na vuravura. A tukuna o koya, o na tekivu i Jerusalemi, Jutia, Samaria, yacova na iyaloyalo kei vuravura. Dou tukuna vei ira na mission team, dei toka i keri. O na wavokita na vuravura. Sa qai raica lesu tu qo na vinaka ni vakatulewa. Dua na ka vinaka. Ia mo vakatulewa mo lako vei Jisu. Ka vinaka e tu ya. Dau tukuna tu o talatala Poate na watina mai na koro, keirau veiganeni. Tukuna o koya, o qase levu ni All Nations, o koya nona soli bula mai na iborebore, se sinai tu ga na mapolo e nona taga. Tamata dau play mapolo. Ia au qai lai buluti koya, nona sa mate. Au a kaya vua, ko na dau play mapolo sa buluti iko tu qo. Vakatulewa ena bogi daidai na nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Totoka na vuli, totoka na cakacaka, sega ni tiko kina na vinaka. Na vinaka e tiko vua na Kalou. Koya tale ga na itekitekivu. Na iVola Tabu e tukuna iko mo na vakasaqara taumada. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, your right standing with God, and all these things shall be added over to you. O, bula vinaka Samu. Dua na cauravou mai na keba ya, Samu Young. Au sa bau raici koya i ke vaqo, Samu. Daru sota mai ni Vunitogoloa, tukuni ni nomu vanua, nomu koro. Daru sa mai caka tu i ke. Io, vinaka vakalevu Samu. Ira na boys mai na keba ya. Dua na ka na Kalou. Ke o vaqara vinaka, sa tiko ga vua na Kalou. Tukuna tiko o Tevita na Same 16, ra tarogi koya, mataqali tamata vakacava o Tevita, se bera ni recruit, sa vaqiqici Koliaci. Tamata lailai, qai basuraka na gusu ni bea, gusu ni laione. Sega vakadua ni dua e vakadavea nona dra, o koya ga e vakadave dra. Mataqali tamata vakacava o Tevita, qai sauma o koya na Same 16, tikina e 2. Au a qai kaya vua na noqu Turaga, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. My goodness is nothing apart from you, God. Sega ni dua tale na vanua tiko kina nona vinaka. Qai kaya o koya na tikina e 11, o kemuni ga o ni vakatakila tiko vei au na sala ni bula. Sa ka talei vakaidina na marau e tu ena matamuni. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. Na joy is an army. Ni tu na reki i lomamu, o koya e dua na mataivalu. Kaya o Nehemaia vei ira na Isireli, the joy of the Lord is our strength. A ni da sa lako vua na Kalou, qai solia o koya vei keda dua na mataqali marau vakayalo. Ko tukuna tiko o Paula vei ira kai Filipai, au kila na viakana, na mamau, cati na vinakati, luvaiwale, na vakaisulu, viakana, na mamau. Na veiyasa ni bula kece qo sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. E so macawa tawa ga, lokomi. Kila na vosa vakaviti ya na lokomi, ni double taki tu nomu va nomu di. Ia macawa lala o kacakaca bote. Tubu sara na dra. Karalaki o ira na gone. Baleta na cava? E sega tiko na vinaka. Na vinaka e tiko vua na Kalou. Nomu vinaka. Ni da vakaraica tu na iVola Tabu na ka e cakava na Kalou vei ira na nona tamata. Dua au sa tukuna tiko ya vei Patimeo. Kei na ka levu e cakava na Kalou me baleta na tamata qaqa ya. ni Kalou lai yaco me kailavaka i Jisu ni sa rai, ni a rai ena kaukauwa ni nona veivakabulai na Kalou. Tou qai raica tiko na yakavi ni siga edaidai, na gauna e volavola tiko kina oqo ko Osea. Qai tukuna tiko o koya ni, tukuna vei ira o koya na Isireli. Matai e vaqo ka na ka e tukuna, let us know that spiritual knowledge. Iko mo kila na Kalou qo mo drau veikilai vakayalo. Au se tiko na keba ni mataivalu, qai au lai veivakalotutaki tiko i Navua. Se bera niu vakamotoka, qo na 1993. Au sa mani vakatataro vei ira na taxi me ra kauti au sobu i Navua, sa sau levu kina ga. Taroga sara dua na gone ni Idia, yacana o Maharaj. Maharaj, iko rawa ni kauti au i Navua mo lai vunau? Oti a waraki au oti na vunau, lesu tale mai qai mai biuti au noqu vale. Io. Vica na isau, Maharaj? Tukuna o koya, 20 dollar. 20 ga na dola. Qo na 1994. Na 93. Keirau sa lako tu kei Maharaj na lai veivakalotutaki Navua, au sa vakalomavinakataki Maharaj tu ga na itukutuku au vakatukuna vua. Dua na gauna ya keirau sa veimama cabe cake toka na Bukavesi, ke se bera dusi mai na Bukavesi, vakarogoca tu ga mai na italanoa oqo. A vaqo vei au o Maharaj, talatala, kedaru na Kalou tautauvata ga, e? Sa yavala na yaloqu. Meu sa tukuna vua ni sega ni tautauvata. Noqu vakasama sa tukuna mai, vosa kaukauwa vua, sa na sega ni kauti iko o koya ni mataka. Koya ga sa yavala tiko e lomaqu, au vaqo vei koya, kele! Rogoca na tone ni noqu kaila yani o Maharaj, sa vaka e vuka na yalona. Nomu Kalou kei na noqu Kalou rau sega ni tautauvata. Nomu Kalou e Kalou mate, noqu Kalou e bula. Nomu Kalou sega ni sauma na masu, noqu Kalou e rawa ni sauma na masu. Se vuka tu ga na yalo i Maharaj, au sa tabaka na yadra noqu masulaki koya. Keirau qai lako sobu i Navua, au sa vaka tu qo vua na turaga ni qai lewa noqu ilakolako lesu. Yaco i Navua, au lai vunau. Oti mai na vunau ya me lako na taro bula, rasoni bula. Sa tini na lotu meu curu mai tuba i valenilotu. Sa namaka mai. Qai kidacala matai ni tamata o Maharaj. Tukuna o koya vei au, talatala, sa Kalou dina na nomu Kalou, sa Kalou dina na nomu Kalou. Cava yaco Maharaj? Koya au sa lako ga i ke dua na raffle sa caka tiko. Koya au solia ga 10 cents. Koya au winitaka nona motoka na station wagon. Sinai tu muri na cocovi. Winita dua ga na 10 cents. Tukuna o koya, kedaru sa lako qo Nepani. Kau sa vinakata. Jisu sa noqu Kalou nikua. Kedaru sa moku kece, koya au na Kalou. Keirau vakadodonu Nepani, au sa taura dua na tamani tuki vaitamera na molo. Au sa qai sasamuraka vata vei veimataqali kalou. Ko ra duri tu koya, ko vaka tu na baluni tamata katiki koya na vi. Ko vaka tu na ucu ni elevadi, ko e vaka tu na ligana. Kena veimataqali. Sa tatavulaka tiko ni tu qai, dua sara noqu varau tiko vaqo, raica na itaba kei Jisu. Ei, Maharaj, ko cei qo? A qo Jesus. A cava sa cakava tiko e Jesus? Are, ko ratou veilomani tiko. Au kaya sa sega tale veilomani, moko kece, Jesus ga sa tiko i ke. E so ko ratou veilomani tiko. Gauna ni Diwali. Vaqara puri ko sa cabori tu na kalou matakau. Ko ratou veilomani tiko. Qo namaka tiko na vinaka. Na vinaka e lako ga mai vua na Kalou. Tukuna vaqo ka o Osea vei ira na Isireli, matai qo, let us know. Meda kila. And let us press on. Sega ni cavuta tiko qo ko Osea e dua na vosa e sega ni kila. Press on. Mai na mosi e cakava tu o Komera na watina. Qai press on o koya. Me dei tiko ga vua na Kalou. Kila ni dua na matavuvale drau lako curuma sara tiko ga na dredre na gauna qo. Qo na nomudrau vosa, you have to press on. Dua na ka vinaka e vakarautaka tiko na Kalou. Drau lako vua na Kalou, mo drau kilai koya vakavinaka. Tiko vei koya na veika kece e rawa ni vakarautaka kina na nomu bula, nomudrau bula vakaveiwatini. Let us press on And let us press on to know the Lord. Tukuna o koya, na nona lako mai, his going forth is established as a morning. Na vosa qo na establish, e vakadeitaki vaka na mataka. Na Lele i Jeremaia 23, 22, 23. Kaya tiko vaqo o Jeremaia, ni Kalou e dau vou ena veimataka kece ga. Qai tukuna tiko o Osea, ni da press on, me da vaqara na vinaka. Koya na tekivu sara ga ni mataka. Mataka ni mataka, sa na tekivu i kea na vinaka. Baleta o koya e dau vou. 12 na kaloko na bogi nikua, matai ni sekodi, na Kalou sa tekivu vakadrodroya vei iko na nona vinaka. Na ka se bera vakadua ni o sotava, ka sa o calata, ena vakalesuya mai. God is the God of restoration. Ni o lako mai vua o koya ena restore-taka kece mai na veika kece o sa vakayalia tu ena dua na gauna balavu. Qai kaya vaqo o koya, he will come to us like a rain. Nona lako mai o koya vaka ga na uca. Sega ni o na wilika rawa na mate ni uca. O na rogoca na vakuro ni uca. O na raica tale ga ni vakamawe na uca. Vakasinaita na ikeli. Vakasinaita na taqi ni wai, vakasinaita na tobu ni wai. Ena va oya na ka ena cakava na Kalou ni o sa press on mo lako vua. Au vunau tiko ena vuvuni. Au kila ni au sa yaco tiko yani vei iko, na Kalou tale ga sa tekivu vosa tiko vei iko na gauna qoka. Na cava ka vakacalakataki tiko nomu tu vakadua ka sega ni o press on mo lako vua na Kalou. Tukuna o koya na lako mai o koya vaka na uca. Na uca tale ga e representing blessings. Tukuna na blessings. Sogota na uca o Ilaija ena imatai ni Tui Osea 17, calata vakadua na blessing o Isireli. Qai tukuna tiko vaqo na tiki ni Vola Tabu ya, like a spring rain. Na spring rain ya ni sa oti na vula i batabata, me sa basika na katakata, qo na uca ena lako mai. Kila na uca qoka, baleta tou sega ni tiko qo na vanua e tiko kina e va na draki, e? Na summer, winter, autumn and spring. E a ra na kila ira na vakarorogo tiko mai valagi qo. Na gauna e dau lako kina na spring rain, matai, na co kece e sega ni dau tubu vinaka, era na tubu vinaka. Na co kece e sega ni dau se me rairai vinaka na sea na senikau, e dau laurai ena vula i spring. Rairai vinaka na dela ni vanua, na veimataqali senikau rairai vinaka, e solia mai the spring rain. Na totoka ni nomu bula se bera ni o raica vakadua, press on ga nikua, lako vua na Kalou, nomu vinaka e tiko vua na Kalou. Na vakawilika na vola i Osea, na ka e qai lai sovaraka na Kalou ki na nodra bula na Isireli, ni ra sa sega ni ravita na gauna ni nodra vutuniyau, se na ka era taukena, era sa ravi vua koya e solia tiko na ka era taukena. Kila kece, kila na ka kece o ni taukena tiko ena ivuvuni, e nona kece na Kalou. Ka kece o taukena tiko nikua e ka soli taucoko. Iko a lako luvu wale ga mai. O na lesu luvu wale tale. Nomu mai lewe ni koro, nomu mai lewe ni liuliu beka dua na mataqali se yavusa, nomu taukena e so na qele, a soli taucoko ya. Ena biu tu mai na ka soli, o na lesu luvu wale tale vua na Kalou. Ia dua na vinaka o na lesu vata na nomu ivalavala ni o sa vakaio mo qarava na Kalou oqo. Vakadinataka nomu qarava na Kalou. Nikua na vakaloloma i Viti, sega ni vakaloloma baleta ni da vanua, o Viti na vanua e vakalougatataka dina na Kalou. Uciwai kece na veidelana era katoa. Na baravi, vutuniyau, na veika e tu kina, na sasalu, na qele, sega ni dua e qele mate, na bulabula vinaka. Na leqa ga e tiko ni yali na Kalou. Sa yali o koya, sa na sega ni dua na ka ena rawa. Tukuna tiko dua na parofita ni sa mai vakacalakataka na nona veiwekani vata kei na Kalou. Au sa vaka e dua na tamata ni sa oti na vula i tatamusuki. Calata o koya na harvest. Baleta ga ni yali na Kalou. Kila ni o dau tu ena loma ni bai, yali kina na Kalou. Iko na bula tiko ga dua na vosa vakaviti qo na yacana na oi sou. Ratou sa checklist-taki, ratou kece sa lai vo e le tolu, sa ra lutu kece vakadua ya, sa lai vo e le tolu, oti ya sa lai keirau lai vo e le rua, oti sara ga ni vakatulewa, qai nono o koya, oi sou. Oi sou tu ga na veika vivinaka, sega ni o ciqoma rawa. A na ka e dau cakava na tevoro, meda calata na Kalou. Ni da calata na Kalou, eda na calata na veika vivinaka kece ga. Nomu vinaka e tiko vua na Kalou ena bogi siga edaidai. Sega niu tukuna qo baleta niu italatala. E dina ya. Au vunau tiko mai na Buckingham Palace na 2007, 2007. Na vale ni tui. Koula na idabedabe. Na itutu ni vunau e koula. Na yadra e veiveisivi. Ia mai vei Prince Charles, o King Charles nikua, ratou kece na tacina, kakavorovoro kece na nodratou matavuvale. Ya ni yali na Kalou. Na sega ni rawa vakadua ni dua na ka e tiko e vuravura mo na dei kina, se mo na kalougata kina. Na Kalou ga. Solomoni na tamata vuku duadua, ni qai lai vola tiko o koya na ivola ni Dauvunau, na taro ga e taroga o koya na nona vola na ivola ya, what is the meaning of life? Na cava mada na ibalebale ni bula? Qai tukuna o koya, what is the advantage of the people who have wealth and without God? Qai kaya kina o koya, all things are vanities, all things are meaningless without God. Qai lai vola o koya na Dauvunau wase 12, tikina e 13 kei na 14, rogoca na itinitini ni ka kece ga. Qo na ka e vola na tui, na vuku qo ko Solomoni. Iko mo na rerevaka na Kalou. Muria na nona ivunau. Ni sa i koya oqo na itavi taucoko sara ga ni tamata. Noqu qai vunau tiko qoka, au sa raica tu na katuba tadola. Na Kalou sa dolava na katuba. Na nomu vakaio mo ciqoma na katuba tadola ya, sa na vakatau na nomu vakatulewa ena bogi edaidai. Kemuni na wekaqu, na ivunau qoka, o yau mada ga e noqu. Au marautaka niu mai vunau, niu kila nikua ena dolava vei au e levu na katuba vivinaka na Kalou ko e tasogo tu. Ena dolava vei au na Kalou na veikatuba vinaka ko sega ni sogota rawa vuravura se o Setani. Ia na vakatau tiko na vakatulewa ena bogi ni siga edaidai. Tukuna tiko vaqo ko Osea, let us press on to know the Lord. He will come as a rain, a spring rain, watering the earth. Vakasuasuataka na vuravura. Ni sa dau lako mai na uca cevata, na vosoti au, na uca ni na spring rain, koya e duatani na kena irairai. Ni gauna e tau kina na dela ni co, e rairai siliva na co kei na drau ni kau. A ni dau lako na spring rain, qai vakatubura o koya na veimataqali senikau rairai totoka, ka ra se taucoko na veimataqali co. A na ka e dau cakava na spring rain. Qai kaya tiko o Osea vei ira na Isireli, na vaqo na nona lako mai. Kevaka gona ni vakaio, meda sa cavu-kalawa, meda vaqara na Kalou. We have to know him, to press on to know the Lord. Ko vakila tiko ni sa luluqa na nomu bula ni veiwekani, your personal relationship with God, kena bogi sara ga nikua. Ke o vakila tiko ni sa levu na ka vivinaka o dau sotava sa ra yali, veika o dau masulaka sa sega ni vakavatukana, na veivakatorocaketaki sa sega, veibisinisi o tauyavutaka, cava koso tu ga, sa kena bogi sara ga nikua. Nomu qaravi Kalou mada ga o vakila ni sa mamaca tu ga, na Kalou e takoso tiko na bogi nikua, vakarautaka na draki me tukuna vei iko ni nomu vinaka e tiko ga vua na Kalou. Kemuni na vakarorogo mai valagi, veiyasai Viti, qo sega ni tukutuku wale ga i Navuvuni. Noda ke sa vakatara na Kalou mo sema tiko mai, na Kalou qo ka na vakadrodroya vei iko na vinaka, vakatulewa ga ena bogi edaidai. Da cuva ena masu. Keimami vakavinavinaka Turaga, ni sa mai dolava na matai keimami, na yaloi keimami, daligai keimami kei na neimami bula, me keimami kila neimami vinaka e tiko vei kemuni. Tamaqu, ni vakadinadinataki kemuni, Jisu, kei na kaukauwa tale ga ni nomuni dra. Turaga na Yalo Tabu, vei ira na luvemuni edaidai, me ra kila ni nodra vinaka e tiko vei kemuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Na gauna au vunau tu kina, au raica tu ga na Katuba qo ni tasogo tu ga, sa vakarau mai cava sara ga na vunau. Au sa raica ni sa dolava na Kalou na katuba qo. Sega tale ga ni dolava vakatikina, se dolava vakavo. Na tuku ni yalo sa tekivu ga ni mataka. Na bogi edaidai, sa na dolava na Kalou na katuba. Niu vunau tiko, na Kalou sa vosa tale tiko vei iko. Niu vunau tiko yani qo na Logos, vakatokai the written words. Ko volai tiko na iVola Tabu na Osea, wase 6 na tikina e 3. Ni gauna vunau tiko yani kina, na Kalou e so tale na vosa e cavuta tiko, era vakatokai tiko na Rhema. Rhema means a specific word given to a specific person under a specific circumstances. Dua na ka o lako curuma tiko ena dua na draki, na Kalou sa vosa tiko vei iko. Ka ga o cakava, lako vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni vakarau laga ga qo e dua na sere, na Kalou tu na koya sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Kua ni kauwaitaki koya ko dabe tiko e yasamu, se koya drau duri vata tu i gaunisala. Edaidai ga na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Kevaka e kila na Kalou ni sega ni nomu na message qoka, ko sega ni vakatara mo vakarorogo mai, sega tale ga ni vakatara mo tiko i ke ena bogi nikua. Ke o sa tiko i ke, o sega ni tiko i ke baleta na veivakalotutaki, e dua e vakayarayarataki iko mai. Kila o koya na cava sa na vakarau lako curuma, me vaka na curuma mai Tamavua, ko talanoataka tiko ya. Rua na macawa au sa tukuna vua, lesu. Rua na macawa sa kune tiko ya. Na Kalou sa vosa tiko vei iko. Au sega ni vakarerei iko ena itukutuku ya. Keitou veivakalotutaki tiko mai Naselai. Sa taro bula qai kaci cake e dua na qasenivuli. Se bera kena gauna na danisi nikua mai Nausori. Koya qasenivuli vakamotoka. Draiva koya na nona motoka me lako Nausori. Dua na koro ni o pasitaki Luvuluvu, dua na koro Nadali. Qai raica koya e dua na cauravou ni taubale toka gaunisala. Iro koya i tuba me kacivi koya me rau lai danisi vata e Nausori. Nona iro sara ga i tuba, cici kaukauwa tu yani e dua na 10-wheeler truck, kauta na uluna. Kaya ni sa dau vosa vei keda na Kalou, not because of this day. It's about your future. Koya na yacana o Jiova Sama sa lesu mai na veimataka. Na message qoka e noda taucoko. Ni laga ga na sere qoka, vakaio mo lako mai vua na Kalou. O rawa ni masu ga ni o dabe tiko keri. E dau dua na pawa e tiko ni o sega ni o madua. Tukuna o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ni o sega ni o madua, ni koya tale ga o sa tekivu sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Au a sega ni madua meu cici mai ena 50 vakacaca na yabaki sa oti, meu mai duri ena mata ni talatala, dua tu ga na tarausese lekaleka, sega ni vava. Ena noqu sega ni madua, au qai sarava na nona kaukauwa meu wavokita tiko kina na vuravura ena gauna oqo. Laga ga vei keda e dua na sere, ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Sega ni na balavu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Mai tovolei Jisu. Au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Matalotu lewena. Sa vesukusuku lotu vinaka. Au kila ga ni sa calata tiko na vinaka. Au matai ni tamata au cici mai. Sa i koya koya tiko ga. Mai tovolei Jisu. Mai tovolei Jisu. E se sega ni veisau. Sega ni veisau. Nona loloma. Raica o kaya, o, dua na lotu tani qo. Sega ni veisau. Sega ni veisau. Inaki vinaka. Dua na turaga dau cegu oca. Se bera ni oca vuka, lako mai. Lako mai vei Jisu, ke sega, na yabaki qo sa na icavacava ni nomu yabaki. Sega tale ni noqu na takosova na vakatawase. Na cegu oca qori ena kauti iko ena ibulubulu. Dua na turaga backslide. Au na tukuna rawa vei iko na vanua o na lai mate kina. Iko na lako i wai. O na qai lutu. Vanua ena kacivi kina na nomu bula. Au sega ni cavuta tiko yani qo mo vakarerei iko na ka e biuta tiko vei au na Turaga. Au veivakalotutaki tiko mai Navoci, au qai kaciva dua na cauravou. Qo na kemu imatemate, iko na lai danisi, o na qai lau vacu, lutu i ra, tavulaka na ulumu, na koma. Yacova na mate. Oti ga e rua na macawa, au tiko noqu valenivolavola. Sa lako yani dua na gone yalewa, na watina na cauravou ya. Isa na italatala. Keirau a lako vata i vale ni danisi kei watiqu. Qai lau vacu. Tavulaka na uluna, cicivaki Lautoka, sa tiko qo i Suva. Na ICU sa koma tu, kerekere. Keirau ni lai masulaki. Au kaya sega, dou lai kelia ga na kena ibulubulu. O koya sa cata na bula. A kacivi na bogi ya me bula, ni sa cata, sa sega tale no choice. Koya me sa na ciqoma na mate. Sa na sega ni rawa ni qai masu, baleta na Kalou koya e vosa vei au meu kacivi koya. E sega ni rogoca o koya. Koya na cauravou backslide ya, lako mai. Ni se bera ni o mate ena loma ni wai. Turaga cegu oca, tubu ni dra, mate ni suka. Ni vakarorogo tiko nikua. Na gone yalewa tauvi iko tiko na mate ni sucu. O vunitaka tiko. Lako mai, na Kalou na vakabulai iko na bogi edaidai. Sereki iko, na vakabulai iko. Lako mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. Dua na turaga, na qele, na nomu qele e tu kina na iveivakalougatataki. Qai sega ni rawa ni dolava na Kalou baleta iko tu cala tu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Na sega ni nona logaloga vinaka na vanua e tiko kina na tevoro. Tevoro e sega vua na loloma. Na koli mada ga e tiko vua na loloma. Na kau e tu vua na loloma. Vunimaqo na loloma, me se, me vua, me rawa ni o kania. E na loloma. Setani e sega. Sa butakoci iko sa vakaloloma. Qai ravuti iko sa vakaloloma. Qai vakarusai iko vakadua. Baleta ni sega vua na loloma. Lako mai vei Jisu. Na laga tale ga vakadua na sere. So na marama tubu ni dra, mate ni suka, mate ni batabata. Lako mai vei Jisu. So dou duri vaqo na mataka lailai, sega ni o duri rawa tu. Baleta na momosi na yagomu. Lako mai vei Jisu. Na mate kece au kaciva tiko, sa na sega ni rawa i valenibula. Lako mai vei Jisu. Dua na cauravou, sa tiko vei iko na mate koya na AIDS, HIV. Au yalataka vei iko na mata ni Kalou, na lako mai na bogi nikua. Kalou drau na veitalatala vata kei na mate qori. Koya sega ni dua na ka e dredre vua. Laga tale ga vakadua na sere, au sa na veimasulaki. Kevaka o kaya niu lasu, kua ni lako mai. O na qai raica o cei a lasu. Ke sa yavala tiko na yalomu, lako mai. Na Kalou sa yavala tiko tiko. E se sega ni veisau. Kua ni madua. Sega ni veisau. O na loloma. Lako vakalevu Jisu. E se sega ni veisau, sega ni veisau, inaki vinaka. Se ni liwa na cava, ni liwa na cava, mai tovo vei Jisu. Sa vakarau cava na veisureti? Sa i koya koya tiko ga. Tukuna na Kalou vei Isikeli, uvuca na davui Isikeli, ni dua e mate sega ni rogoca na davui, nona drau na taroga vei iko. Ia ke dua e mate ni sa rogoca na davui, nona mate sa na qai baleti koya ga. Au sa uvuca vakavinaka nikua vei iko na davui, na davui na vosa ni Kalou. Kena ibalebale au sa vuluvulu ena mata ni Kalou. Qai o mate, sa na sega ni tarogi vei au na nomu dra. Kalou e vakatuvaduataka na uca, baleti iko na bogi edaidai. Kalou e vakavoca tiko na nomu icegu, baleta na nona itukutuku ena bogi edaidai. Koya e raica tiko o koya na vakaloloma ni ka o sa lako curuma. Koya e vakarautaka kina, ke au sega ni keitou tiko i ke, dua tale na matalotu ena mai domo ni Kalou i ke. Ena yaco ga na nona ituvatuva na Kalou na bogi ni siga nikua. Vei kemuni na wekaqu ni sa lako rawa mai, ena vukudra na wekada era se bera ni vakatulewa. Ena soli tale ga vei ira e dua ga na qaqa ni sere oqo me na laga. Au sa na qai masu ena bogi ni siga daidai. Next slide. Na Kalou sa na vakalougatataka nomu bula ena bogi daidai. Ko sa lako rawa mai. Mai tovo, e Jisu. Laka Jisu. E se sega ni Ko sa voleka sara tu ga ni nomu kana raica. Sa valuta tiko o koya na yavala ya. Nona loloma. E se sega ni veisau, sega ni veisau, itaki vinaka. Se ni liwa na cava, ni liwa na cava, mai tovo vei Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Vinaka vakalevu na lako mai. Sa cava na veisureti. O iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Sega ni dua e tamata taucoko. Tevita mada ga tukuna na Kalou, tamata qo e vaka na lomaqu. A man after my own heart. Qai kaya o Tevita, au kunekunetaki ena ivalavala ca, au sucu mai ena ivalavala ca. Aisea e dua na tamata e raica na udolu na yabaki ni se bera ni sucu o Jisu. Qai kaya o koya, tamata tebe ni gusu qeleqelewa, au bula vata kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Dua o Pita e ka kece cakava o Jisu, cakava o Pita. Lako Jisu ena dela ni wai, Pita ena dela ni wai. Vakabula na lokiloki mai Pecisaita o Jisu, lokiloki mai lagilagi o Pita. Vakabula e dua na tamata mate o Lasarusa o Jisu, mai Jopa, o Tokasa. Dua na ka e cakava o Pita, sega ni cakava o Jisu, na yaloyalo na ra tucake kina na mate. Qai kaya o Pita vei Jisu, ni lako tani vei au, sa tamata ivalavala ca. Eda tamata ivalavala ca. Roma 3:23, sa ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina ka. We are all sinners. We are running short, running short, running short of the glory of God. Na gauna edaru na masu kina nikua ni vakatutusa, na Kalou na qai semati keda ki na gloria. Me na sereka mai na ka e vuni tu me baleti iko. Ika vaqo talatala, au dau vakatutusa, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga na tebe ni gusumu. Roma 10, tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Ni o tauvimate tiko, ni leqataka na mate. Leqataka ga nomu sema vei Jisu ena bogi daidai. Ni gauna ga o sema kina, na koya sa nona itavi ga o koya na kauta tani kece na mate ya. Io, mo na vakatutusa ena vu ni yalomu nikua. Sega ni dua e tamata taucoko. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava. Matai, vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2. Sega ni lekaleka na ligana me dau ina veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou vei au. Kena ikarua, na ivalavala ca o yali kina na mata ni Kalou. Ni o yali, o na sega ni vukei. Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou. Sega ni raica rawa na ivalavala ca. Koya e vakadomobula sara, Roma 6:23. So ni valavala ca na mate. Ni gauna e tiko kina na ivalavala ca, na ka kece o vakacakava e mate. Koya me daru mai vakatutusa kina na bogi daidai. Vakatutusa mai na vu ni yalomu, bobo na matamu, raica e dua na tui sa mai mate oti ena vukumu. Nodra tui na tui, nodra turaga na turaga. Sega ni dua tale e colata vata kei koya na noda ivalavala ca o koya. Ivola Tabu e kaya, sa tau vua na cudruvi na vu ni noda caka cala. Sa qaqi vu ni noda veivinakati tale. Na we ni kena ikuita eda sa vakabulai kina. Raici koya na nona duru tu ena delana o Kalivari. Daru qai vakatutusa vei koya na mataka edaidai, na yakavi edaidai. Vakamurimuri au na qaqa ni masu ni vakatutusa oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, Turaga. Au sa vakadeitaka ni noqu vinaka e tu ga vei kemuni. Au sa kerea saka na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua, Turaga, au sa vakatulewa meu sa muri kemuni, Jisu. Me yaco na lomamuni ki na noqu bula. Vinaka vakalevu sara, Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece na noqu cala. Sa volai na yacaqu ena ivola ni bula. Au sa kaci, Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa tamata vakabulai. Sa noqu na nomuni vinaka. Ena yaca i Jisu Karisito, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. Era lako ga mai ni oni yavalata na yalodra ni tu vei kemuni na ka me baleti ira. Ia oni a kaya, o ira kece era lako mai vei au, au sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu valeniveiveiyali. Ni ko sa nomuni na nodra ivalu, sa nodra na nomuni qaqa. Nomuni na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Vei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era sa na vakila ni sa tekivu dolavi na lomalagi me vaka na uca taumada, na uca taumuri, the spring rain. Sa na tauvi ira edaidai me sa tekivu na veivakalougatataki. Na vakalevu tagutuva kece na curse muri ira tu mai. Yalo ni via backslide, na yalo ni via vakaweleweletaka na qaravi kemuni na Kalou me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ira kece na tauvimate, tara na uludra ki na boto ni yavadra, Turaga. Vakavinakataka na mona, na mata, na daliga, na yame, na bati, Turaga, na gadro, na domo, Turaga, na liga, na sucu, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodroki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kato ni gone, qurulasawa, na duru, na ilokiloki, na dibi, na suitu, ni sereka na vanua e vesuki. Vakabula na vanua e mate. Ni vakama, vakarusa na wakatu ni mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakila, sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula oni a kaya. Au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Era sa bula kina na nomuni tamata, nomuni vada, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli ena bogi ni siga edaidai. Turaga, au sa raica na lomalagi tadola kei na katuba tatadoladola. Sega ni dua e calati koya. Sa basika na vinaka. Sa basika na veivakalougatataki. Sa basika, Turaga, na veilaveti mai vei kemuni ki na nodra bula. Mo ni laveti duadua ga na Kalou. Na yavusa oqo ena saravi ena loma ni yasana o Ra. Na ka oni na cakava na Kalou ki na nodra bula. Masu ena vakavinavinaka vei kemuni edaidai. Ira na cauravou era na rogo na qito, era na lako na timi ni Viti, era na lako i valagi, era na lakova na veiyasai vuravura, goneyalewa, era na vuli, era na cavuisausau, era na vakaroi, era cakacaka vinaka. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Amen. Na matalotu o lewena na isoqosoqo lotu vinaka. E ca ga ni da sega ni vakayacora tiko na loma ni Kalou. Matalotu o lewena, lai lotu tiko kina. Va na ka mo cakava. Ni sa oti na masu ni vakatutusa ya, na Kalou sa vosota na nomu malumalumu. Namaka na ka ena cakava na Turaga. Va na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Ni o wili Vola Tabu vakalevu, ena kaukauwa nomu vakabauta. Sega tale ni dua na vanua ena vakaukauwataki kina nomu vakabauta, na wili Vola Tabu ga. Ni sa kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaki Setani. Tukuna o Joni, na imatai ni Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that we can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. Qo na matetaka sa tarai keda tiko na lotu vaKarisito, na lailai ni wili Vola Tabu. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni kaukauwa ga nomu masu e rere o Setani. Kaya o koya mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kua ni rawai kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca nomu ivalavala ca. Sa tekivu sara nikua me sa na doladolava na katuba na Kalou. Kena ikava, na matalotu o lewena, lai lotu kina. Qori na isoqosoqo lotu vinaka. Io, mo sa lai vakaitavi. Baleta na Kalou sega ni sauma na dadabe, sauma na cakacaka. Soqosoqo ni marama, turaga, youth se mataveitokani, qiri-lali se o matasere, dua na ka mo lai cakava. Ni o vakaogai iko ena loma ni lotu, ena kamikamica na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Da veilomani vakalevu, o Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Na sign taucoko sa tu kece. Ivalu, vakalevutaki ni valavala ca, batabata ni loloma, veisei ni lotu, veisei ni vanua. Ka kece sa yaco. A vo ga qo e dua na ikalawa. Me sa lako mai o Jisu. Ke dua na vakacalaka levu o na cakava, ni o calata na bula tawamudu. Sega ni vakacalaka ni o sake na cakacaka, se kama na vale, na vakacalaka levu, baleta sega ni dua tale na repeat, se rehearsal. Mai rehearsal, qai lako mai, fail, qai saga tale, no. Vakadua ga. Qo ga na kena bula. Cakacaka vakavinaka. Io, ni se bera na lesu mai nei Jisu, ni o tu donu tu ena mata ni Kalou. O, na ka vivinaka ena vakadrodroya na Kalou ki na nomu bula. Da lotu vakavinaka, da lotu vakaukauwa, da veilomani vakalevu. Au na varau, au kerea mo na varau laveta na ligamu imatau, se bera, kua mada ni se laveta. Na gauna sa mate kina o Jisu, sa tu cake tale, koya sa lako cake, lai tiko na liga imatau nei Tamana. Gauna sara ga qo. Ni gauna o qai o masu yani kina, o koya sa na vuki vei Tamana, intercede. Tamaqu, na koya masu tiko mai na ivuvuni, na ka e kerea tiko, au sa mate oti kina na kauveilatai. Soli vua na ka e kerea. Koya na laveta kina na ligamu imatau, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Julai. Cavuta vua e dua na ka sara ga sega ni o cakava. Vale, motoka, bisinisi, milioni, na cava ga o vinakata mo rawata, mo na cavuta, baleta kaya o koya vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Dua tale, kerekere, na soli vei kemudou. Bobo, laveta sara na ligamu matau. Turaga, vinaka vakalevu. Cavuta rawa e tolu na ka ni bera niu masu. Cavuta. Me ivakadinadina ni nona sa vosoti iko na Kalou. Sa bokoca nomu ivalavala ca. Tukuna o koya vei Patimeo ni sa yaco yani vei koya, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Vinaka vakalevu Turaga na tolu na ka era cavuta edaidai, au boletaki kemuni tiko na Kalou. Ni oni na vakayaco ka ki na nodra bula. Na dolava na katuba, e sega ni dua na tamata ena sogota. Oni na vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Na cava ga era cavuta Turaga, era na sotava. Baleta ya na ka oni dau kaya na Kalou. Na veika kece keimami kerea vei kemuni ena yaca i Yacamuni, ena rogoca na Tamamuni mai lomalagi. Oni a kaya, ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, au na solia vei kemudou. Ena yaca i Jisu, au sa masu, sa tu yasana na nomuni tamata, nomuni vada, cauravou, goneyalewa, na isolisoli. Solia vei ira na ka era cavuta edaidai ni bera ni cava na vula o Julai. So beka e dabe tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era na cavuta tale ga e tolu na ka nikua Turaga. Ni sotavi ira me ivakadinadina ni oni sa vosoti ira. Oni sa na vakalougatataki ira. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Biuta sobu tale e ra na ligamu. E va tiko na ivakatagedegede ni bula vakayalo. The four level of intimacy with God. Sega ni ivakatagedegede ni bula vakayalo oqo niu qase levu. Sega, oqo e dua ga na post. Niu mate ga oqo e dua tale qase levu cake mai, qase levu ni All Nations, ena vinaka cake mai vei au. Baleta loma ni bai ni Kalou sega kina na leqa. Sega tale ga ni lutu sobu. Na ivakatagedegede ni bula vakayalo, ni o tiko ena dua na ivakatagedegede, yacana tiko vaka na Veiyalayalati Makawa, the foot of the mountain level. Foot of the mountain level, na vanua ya, o na sega vakadua ni o na kila ni o na cakava tiko ga na veika caca. Ira na Isireli, ko na koula e bless-taki ira kina na Kalou nodra biubiu mai Ijipita. Ra qai mai bulia tale me nodra kalou matakau na gauna sa ra waraki Mosese tiko kina. Koya levu na gauna na noda cakacaka, na noda bisinisi, na noda taledi, sa da vakalougatataki kina, sa da okata me noda kalou. And that's the foot of the mountain level. Qai tiko the side of the mountain level. A vakatokai the compromising. Sa kila tiko na Kalou, levu nomu compromise. Qai third level of intimacy. Veiyalayalati Makawa e dua ga e yaco kina. Josua duadua ga. Vanua ya sa tiko kina na veinuitaki ni Kalou. Veiyalayalati Vou tolu ga, Jemesa, o Pita, o Joni. Raica so na ka lelevu cakava o Jisu ena Veiyalayalati Vou, kauti iratou ga na le tolu oqo. Matalia na yago i Jisu, Jemesa, o Pita, o Joni. Vakabula dua na gone yalewa, o Talitha kumi o Jisu, Jemesa, o Pita, o Joni. Ratou oqo qai release vei iratou na power. E dua ga na Veiyalayalati Makawa e yaco kina o Mosese na ikava. Vakava ni vatagedegede, the fourth level of intimacy. When I say that word intimacy, a close, friendly relationship with God. Dua ena Veiyalayalati Vou o Joni, ya na ka solia kina na Kalou me raica na raivotu ni vakataotioti ni gauna. Na vei level kece o lako cake kina, o na raica na ka lelevu ena cakava nomu bula na Kalou. O Joni e tagi tiko ni Vakatakila ni sa sega ni dua e cega rawa na drega, qai kaya vaqo na agilosi, lako cake ga mai ke, just come up here and I will show you the things to come. Come up higher and I will show you the things to come. When you going through battles of life, o sa tiko na dua na level ya. Ka ga o cakava, rise up to another level of intimacy. Na bula vakayalo e sega ni ka me vakaweleweletaki. Ka me cakacakataki tiko, me da talave cake tiko. Noda bula ni veiwekani vata. E tiko na kena lesoni, ka ratou sa biuta na tamata ni Kalou na vuli Vola Tabu. Lai vuli Vola Tabu. Kua ni o veisautaka nomu lotu. Me talave cake ga nomu bula vakayalo. Na nomu lotu ena sega ni na vakavinakataka nomu bula. Na vosa ni Kalou. Tukuna tiko o Tevita ni sa vakamacalataki nomuni vosa, sa qai rarama mai. Era sa qai vakavukui kina o ira sega ni vuku. Matai ya. Tukuna o koya nomuni vosa sa vakavukui au meu vuku cake mai vei ira na kequ meca. Koya na gadrevi kina mo vulica na vosa ni Kalou. Ratou na qai vakadewataka tiko na italatala, ya na siga beka ni Vakaraubuka, na qai tukuni kina na vanua e caka kina na Bible study. You have to learn to study the Bible. Sega ni o wilika tu ga na iVola Tabu. Ratou na qai vola tiko mai na yacamuni. Biuta kina na yacamu, biuta kina na tolu na ka o sa kerea. Baleta na lai masulaki kece tale tiko na tiki ni veva ya. Ke so tale na ka o vinakata me na biuta kea, biuta kina. Kua ni o madua na biuta kea dua na ka. Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. So na gauna da dau maduataka, o, au sa lotu tu, meu qai lako tale tu qo. Sega. Eda na vinakata tiko ga meda na toso voleka. Tukuna vaqo ko Jemesa, toso voleka vua na Kalou, ena qai toso voleka mai vei kemudou o koya, e. Tevita tukuna o koya, au, kena vakaviti sa yaga vei au meu toro voleka tu ga vua na Kalou. Kena vavalagi, the nearness of God is my good. Keu vakavititaka ya, na nona voleka ga vei au na Kalou na noqu vinaka. Eda vakaukauwa. Kua ni da wele, lekaleka tiko na bula. Sega ni vuravura balavu, sega tale ga ni vuravura ni tiko. Vuravura ga ni takoso. Keda da sa sucu oti mai, sa toka ga qo na mate. Dauvunau wase 3, tikina e 1 kei na 2. Vagauna na ka kece ga. Tiko ga na gauna ni sucu, tiko na gauna ni mate. Kemuni na ivuvuni, ni vakavinakataka sara ga nikua sa daumaka qo. Tatakube matua tiko, da na veitalanoataka tiko na ka ena cakava na Kalou. Na ka o ni se bera raica vakadua na koro oqo ka tekivu sara ga na bogi nikua o ni sa na raica. Veilomani na veimatavuvale, kemuni na gone, vakarorogo vei ira na qase, keitou na qase, lomani ira na gone, da tovolea meda na toso ena bula ni noda vakabauta na Kalou. So tale na ka biuta na tiki ni veva ya, mataka veisureti tale mai. O na tiko i ke na bogi ni mataka, mataka ena vakatokai tiko the miracle night. Kauta mai dua na ka me rawa ni o sarava kina na Kalou. Mataboko, lokiloki, o na sarava na Kalou. Yeah, that's normal. Vakatakilakila qo ni dau muri ira era vakabauta. Ia, ra bula na tauvimate. Mataka ya. Da na qai mai veimasulaki i ke. Vinaka vakalevu na yaco mai na bogi nikua. Ni o sa lesu qoka, lai wilika rawa dua na tiki ni Vola Tabu qai o moce. Kena ikarua, mataka ni mataka, na gauna ga o yadra kina, liu sara vua na Kalou. Ni liu tiko na Kalou, ka ga o kaburaka o na tamusuka. Ni o sa vakaliuci koya, koya tale ga na vakaliuca tiko nomu bula ena veigauna taucoko. Laga vei keda e dua na sere, sere tiko na turaga na talatala qase Sivara, me mai tinia tiko vei keda na lotu. Na neitou talatala qase na Sivara, turaga ni Wailevu, mai Naibalebale. Bobo na matada, da lagata vata e dua na sere qoka. Na qai lako tiko yani na vola yaca, vakalougatataki keda vata tiko na Kalou. vosa ni Kalou. Sega ni veivale. E tiko kina na bula. Kalou ena tiko vata kei keda. Nona kaukauwa. Kina io Joji vei keda, eda sa qaqa. Laga, laga mai. Sa dina, sa dina. Vinaka. Ena vuku ni dra, ena nona vosa, ena sa qaqa. Vinaka, da cuva sobu ena masu. Au cavuta na vakavinavinaka ki na itikotiko tabu vua na Lami Tawacala, koya kauta laivi nodra ivalavala ca na kai vuravura. Vinaka vakalevu na siga vinaka edaidai. Sa tagi na vanua oqo, sa na miri na kena uca, sa na vakila ni ko ni sa tiko na yameyame ni buka mai lomalagi. Ni na curuma na vanua, curuma na yavusa, curuma na mataqali, curuma na tokatoka, curuma na veivuvale, curuma na veimatalotu, me ra vakadinadinataka ni ko ni Kalou ni bula, ni tiko ena veiyasa ni bula kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami sa vakila nomuni yameyame ni buka, sa vakila na yago i keimami, a vakila na neimami bula, sa sereki koya vesuki, matarai koya mataboko, rogo koya didivara. Ke dua na draki keimami vakila edaidai, vinaka na uca ni tu vakadua. Vinaka vakalevu na cakacaka ni butobuto, e sega ni dua na ka e rawata. Na ka ga keimami sa via tukuna, sa bula o koya e vesuki, sa matarai koya e mataboko, koya e tauvimate, sa keimami rogoca, sa lako, sa na lako nikua na tauvimate, sa na duri o koya e dabe tu ga vakadua, sa na lako o koya e vakila na mosi ni duru, na leqa ni yago, na kuli, na lewe, na uto, na ivi, na ceguoca sa waicala, sa dro tani, dro tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka na yaca kaukauwa, na yaca qaqa, na yaca ni veisereki, na yaca ni bula, keimami sa vakadinadinataka edaidai. O, sa basika o lomalagi ena bogi edaidai. Sa bula o ira na lokiloki, era sa bula, o rogo o ira na didivara, era sa vakila ni ko ni takoso ena neimami tikotiko ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na uca taumuri sa miriki keimami ena siga vinaka nikua, na nomuni vosa. Sa curuma na tamata yadua ena siga vinaka edaidai. E curuma na qele, e curuma na vanua, sa tadola na kena katuba. Ni a vola na ivola mai Filadelifia, au sa kila na nomudou dau cakacaka. Raica, au sa dolava vei kemudou e dua na katuba, e sega ni dua na tamata ena qai sogota. Ni sa dolava edaidai, sa tatadoladola na veikatuba. Kemuni na katuba tatadoladola, sega ni na tasogo ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na bula, vinaka na nomuni kaukauwa, vinaka na nomuni yameyame ni buka. Au vakarokorokotaki kemuni ena lomaloma ni bogi. Sa yaco na bula ena siga vinaka edaidai. Nomuni tamata na qase levu, ni vakayagataki koya tiko i Viti, i vuravura, ena iotioti ni gauna oqo. Sa mai duri me gusumuni ena dela ni vanua. Ni a kaya iko na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Sa tau na vosa i Jiova, sa miri na kena uca taumuri ena siga vinaka edaidai. Ni vakarokorokotaki na noqu Turaga. Masulaka tiko nodra tiko voli, nodra mai vakacegu tiko na otela, nodra ilakolako tale tiko i Suva ni mataka, na ibose, nodra cici lesu tale tiko mai. Kemuni sa na duru bukawaqataki koya. O lomalagi ena toso vata kei koya. Ena sega ni lako duadua na taya, na uli, na bereki, na siviti, na ka kece. O lomalagi ena veitokoni ena nona lako, nona lesu tale tiko mai ena siga ni mataka. Na vakalevu na ka baleti ira, nodra matavuvale, bula nei Radini, au sa masulaka na siga vinaka nikua. Kalougata tiko nodratou bula na gone, Teo, Mima, Oni, vinaka vakalevu na makubudrau, sa ra E tubu me lelevu. Sa dina na vosa ni a kaya ena ivola ni Vakarua, ni ko ni sa kauti keimami ena lai vakalevutaki na neimami ka kece ga. Vinaka vakalevu ni sa na vakalevutaka vei ira na ka kece ga me tu vei ira, nodra kawa, nodra yavusa, nodra mataqali, nodra tokatoka, na ka kece ena rairai vinaka, ni ko ni sa kena Kalou, Jiova, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka na bula levu ni sa solia vei keimami. Keimami sa qaqa ena siga vinaka nikua. Laveta cake na ligamu, laveta cake na ligamu. Me yalololoma vei iko ko Jiova. Me serauni iko na mata i Jiova. Me lutuki iko na nona bukawaqa. Lako ena nona kaukauwa vakalou. Suka vata kei iko na nona bukawaqa, na Yalo Tabu ena bogi edaidai. Ia me kakua sara ga ni mudu. Amen. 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 Lululu vei koya tu e yasamu. Ia, baleta na mataka, talatala qase Kala.